told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oke teman-teman, sekarang ini saya berada di salah satu pantai yang ada di Kabupaten Tangerang. Pantai ini sering disebut Paradise. Nah, nantinya kita akan camping di sini dan menggunakan camper van yang ada di belakang sana. Dan kita akan masuk ke dalam dulu sana untuk melihat situasi atau kondisi di dalam tempat camping ini. Saya ditemani dengan salah satu camping senior dari AL Camping. Ini dia Bang Saman. Teman-teman, kita jalan untuk mengeksplor tempat wisata. Nice. Untuk tempat wisatanya saat sekarang ini tidak terlalu ramai. Sama di saat hari libur seperti hari Minggu. Di dalam sana ada beberapa gazebo. Jadi teman-teman yang berminat untuk mencari tempat wisata pantai, sangat rekomendasi untuk datang di tempat ini, Pantai Paradise. Depan sana ada semacam kafe teman-teman. Jadi jika Anda berkunjung di Al-Fatah Satira Paradise ini, Anda tidak perlu khawatir masalah makanan, karena di kafenya ini sudah disiapkan beberapa menu makanan termasuk minuman, semuanya disiapkan di tempat wisata Al-Fatah Satira Paradise ini. Oke teman-teman, kita koma dulu. Sebentar kita akan lanjut lagi kembali. Kenapa Mbak? Roti aren tadi yang ice atau yang hot? Yang ice. Ice? Oke, untuk sekarang ini kita kembali lagi ke mobil camper untuk memasang semua alat-alat, memasang tenda, kursi, dan merapikan barang-barang yang masih berantakan di dalam camper van. Tadi kita habis ini
ngopi di kafe. Nah, sekarang ini kembali lagi ke mobil camper van untuk membenahi semua barang-barang dan memasang tenda. udah.
Aisyah. Haus ya. Oke. Oke. Tanya lagi sih. Tadi bisa ada keluar. Belum kenalan.
bikin apa ini Dinda? Mie goreng tuh. Oh, mie goreng sih. Oke. Enak tenan nantinya tuh.
boneka. Apa itu sih? Coba Ini ada tengok. boneka. Oh. Coba tengok saya. Ini. Oh iya ya. Ada boneka. Coba lagi, coba. Mana? Ini. Iya. Enak banget. Sambal pedas dahsyat. Yang sedang mau? Yang sedang mau?
Tapi begitu, tidak ada kolesterolnya kan, terbuat dari ikan. Ya. Oh iya, betul-betul silent ya. Mesinnya silent.
sebelah. Nampak. Ayo mas. Berapa orang itu? Berapa orang pada? Halo? Berapa orang? Berarti Dimas sama Pak Yunus. Halo? Oh.